Hi guys, it's me again and welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video guys ay maglikit tag lumboy na ako diri sa mong balay. Then of course watay laing panghabuhian guys. So kakapit tayo dito sa lumboy. So ipakita ko ninyo guys kung usaon paghimo ning likin. Ang likin guys, never ko to siya ikaulaw kasi malaking tulong to siya guys sa amin. Kung alam niyo lang. So pakita ko sa inyo guys kung paano to gawin. Let's go. So mauna siya guys. So ito po yung suot ko today guys na may kisi. Ayan. Hindi talaga ako kahirap guys. So ngayon. Unang-unang buhaton guys is ligson yung dahon sa lumboy gamit ng chinelas o espading. So sukol mo. So, nanaon na siya guys para dali na siya likiton. Ayan. Next, lagyan ng kunting tabako. Ayan lang kasimple guys. And the last one is lagyan ng straw para hindi mabungkag. Maghagos tag lumboy guys. Ano maghagos? Ayan ang tulog dihay. Ano? Mani pangabuhi na mo guys. Ano yung pangabuhian guys para pat ni bugas guys. Lumboy. Ang galing ko guys oh. Putian din ako diya oh. Say hi to my vlog everyone. Ang habol sa patugban. Mawala na na po yung TikTok. Ang habol para pag cellphone. May kinabuhis pobre. Kita mo naman. Don't forget to subscribe guys. Saka gusto niyo mag-sponsor pangbugas. Wala may bugas. Pabunggas. Pangbugas niyo mga diri guys. Kita dito guys oy. Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart. Guess it's been Kunting tambako. Ayan, lukot-lukoto na guys. Nanar kasimple ang buhay. one day I'm gonna reach ya, take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on the Lagi. Sorry guys. other side. So namin diri ron guys kay Mag. Say hi to my vlog Mag. Gawin ako gisip mo ni. Ikapoy na siyang nilikit guys. Na mao na yang nang tindahan guys nga padulong na sa hurot. Yang mini store niya tagiya mao ni. Smile. Pag yang lumbay putin lang gamaya. I wish I could get there, I don't know how. See, one day I'm gonna reach ya, take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn, gotta be patient for
So, ngunit pa na nahimo nila, guys. So, now, super interesting, guys. Pwede na ito siya. So, ngunit pa na nahimo nila.